Udah ketemu nih sama salah satu pemain dari Salam Kreator. Ini abang kesehari-hariannya ngapain, Bang, ini? Narik, Bang. Narik apa? Oh, narik sayur pasar. Mana coba? Oh, no. Oh, narik sayuran. Lah, ini lagi ngapain? Lagi ngaso ini. Saya ngasoknya nyantai, main ngopi juga. Lah, apa nama katanya pemain YouTube? Ya elah, Bang, main YouTube. Lah, sedih amat kalau lihat asli gimana begini ya. Belum ada gajinya. Belum ada. Belum ada. Lah, saya kira kali udah terkenal, ini namanya Belum. Pemain gitu katanya. Belum. Nah, kalau ngeliat begini masih sedih amat ya, Bang. Gitu lah. Lagi begini doang ini. Ini kita belum dapat tarikan gitu ini dari sore ini. Belum narik dari Belum, sore nih. Dari pagi. Udah kayak gini. Iya. Oh gitu ya. Begini lah yang ngaso ini, narikin mobilnya mana? Iya itu. Mobilnya boleh nyewa, Bang. Mobil nyewa. Iya. Oh, mobil sewaan. 50.000 50.000 sehari. Sehari 50.000. Setorannya murah sih. Oh gitu. Ya, orang jarang-jarang nariknya. Oh. Jadi belum mana ini ya? Cuma baru anu doang gitu. Iya. Kita kayak bingung. Oh iya. Kapan tahu enaknya main YouTube. Oh gitu ya. Lah, sedih amat ya kalau lihat kayak gini mah. Bisa sedih lagi, Bang. Bang. Udah dah. Lewat. Ini yang ungu nih, yang ungu. Bilang aja dari yang tadi nyari yang kedua gitu. Makanya yang kualat sama anak, bapak kualat sama anak. 01 01 tes 4. Action. Apa sih gua, Pak? Marah-marah kayak orang kesurupan. Ya, waktu luar biasa lo. Ya, lo. Gua mau ke rumah. Oke, men, warungnya.